mo vini, mo gete, etan done ki mo pa konn nanye ladan, me li kapav akiz antie Moris, tou dimoun, tou inosan vini, ki ena enn problem avek li, tou dimoun vini. Mwa, mo demann tou dimoun, tou lepep morisien, be, ziska enn mwa, mo dir, mo pena nanye, mo pov, mo pena nanye, enn lakaz mo pena, enn set sofa mo pena kot mwa, pou tou li akiz mwa, me se sa mo pe vini avek, mo pran enn avoka, mo pe vini pou reprezant mwa. Atansion, mo gagn problem, mo gagn bate ouswa lot zafer, me mo vini, mo bien, mem mo pa kone. Mo pa kone. Mo pa kone. Mo anvi fer enn lagrev lafin pou soz, mo pa pe gagn konpran kifer li aplik mwa. Donk, pou le respe de lanket, mo pa pou kapav revele ki bann informasion ki lapolis pe bizin de li e ki bann alegasion ena kont li. Me mo klian finn koopere, e kan lapolis finn aret son epouz, e finn fek relas son epouz, kan mo klian finn rann so lekor dan mo prezans, e bannla finn put to him the charges ki ena kont li, li finn donn so version, brevman, premie repons, e de la, nou pou pran randevou ek lapolis pou mo asiste so lanket aprofondi, e de la, nou pou fer enn swivi de lafer pou gete kan nou kapav apply to the BRC for bail, ki pa pou toutswit, biensir.